Aba beebembeirwe Meeya wa Sheema Central Division Moses Bansigaraho Biswenko nibashoboorora ku ekyorekirwe omu buruuru bw'ekibiina kyarwangisiriza obuhwire kandi ku barikwija kubungyeza engiri ehikye ahari buri muntu. Omuri eki ekindi omwe n'okuhabura abateezi b'akaruuru okwerondera abeebembezi abahikire kutari kubagyema kandi kutari kubaha esente. So baronde omuntu orikubaasa ahabw'okuba nikyokureebera ku turikuheza kubaronda ahabw'okugira ngu nibaba babahaire esente babatsigaho kandi ekyo kicumbagiza obuheereza. Bamwe omu batuuragye abaagambaho na tiivi egi Baayoreka obutashemererwa na munonga aha beebembezi abaaronzirwe bakabuza eirari n'ebyabaire bibahairwe ngu bakaaganyirwamu bakabitwara. Tanka ezaabaire ziriho bakaziihaho baazitwara, hoona kuba baareetsire tanka baazitaire hariya bakagaruka bakaziihaho bakazitwara, hoona nituba twine abeebembezi. Ku barikuza aha kadaara hariya nitubareetera amaizi, nibakutureetera gaahi gariya baagaitsire. Twaza kuteeka kutoorana abeebembezi obwire obu, Turonde omwebembezi arikumanya abantu ba munisiparite ya Sheema nibetenga ki. Nitwetenga obuheereza, nitwetenga amashomero marungi, nitwetenga emihanda mirungi, nitwetenga n'obuheereza obundi. Obundi hariho n'ebirikugwa omu munisiparite ebi tutakumanya. Aba obwahati nibagira ngu bashemuukire, tihakiriho kuronda abeebembezi abatarikumanya ebirikufa omu byanga byabo. Obwire obwire bw'akaruru obu nituronda abeebembezi b'esente tukabureeba twabwetegyereza ahabw'okuba abantu bakatubeiha nibagira batubeihisa 2000, 5000 ngu tumuheereze akaruru of which okwata siringi 2000 Zisisa future yawe kumara emyaka etano tihaine eki wareebire. Mbwenu hati aha route egi akaharuro nitwenda tukateeka aha rubaju nk'abantu turonde omwebembezi arikuronda arikumanya omuntu w'ahansi namanyisa ki. Ti ka sente ti ka ti ka sente nyingi ezi aine kugira ngu abe nizo twaryaho kwihaho nituronda kufunamu egi emyaka etano kandi etagaruka ekatufeera busha. Okasanga twasanga ngu batuha 2000 at the end of the day twasanga tutaine eki tuganyiiremu. Obutakora kurungi nikyo kirikureetera ekibiina kya rwangisiriza kyatama abantu, ekintu eki abateezi b'akaruru barugireho okubinga abatakozire ekirikumara kurugiirira ahari Abdu Muroodi. Na munonga eki abantu babaire nibarira munonga n'okugira ngu obuheereza obwa gavumenti ababitwete aboosire omu ntebe na munonga abagwire tibaizire kuyamba kibiina kya NRM kugikwasa egyo emirimo ekagiibwa omu nkora. So abantu bakagira ekiniga ahabw'abeebembezi abatabaasize kuyamba ekibiina baasharamu baabiihamu. Ebyo byona biine amatsiko kugira ngu kurabira omu kwegyesa abantu, nabo bakeegyesa abaana nikiza kuyamba aha ntunguuka y'ebyanga n'amaka gaabo. Imwe abakazi abari aha abariyo nibareeba bishwekwa, obu obwegyese nibwo burikwija kukureetera mukwe waawe murungi because waaba oshomeise omwana waawe w'omwishiki nainga w'omwojo hati niwe araashwere owa meeya, muhara waawe niwe araashwerwe mutabani wa meeya, noohurira? Hati eka aho Manya ku okugiibwamu egyo kiraasi eba yaatunguukaho chairman. So twine kurwana kureba ngu abaana baagira ki? Baashoma. Kandi tibarikubaasa kwija kushoma haataine akibahabwire. Eky'okubaza eki nkuteerera omuranga akakiiko akaronzirwe aka nrm n'okugira ngu tugaruke omu bantu, tuhike omu bantu tubashomese, tubagambire puroguraamu za gavumenti, tubamanyise ahu twahika nana ahu turi nana ahu turikuza. Abantu bamanye activities za nrm nk'ekibiina. Tuyambe Purezidenti Museveni ahu atakuhika tubaase kuhikaho. Gashakwa Gerald Tugume ahabwa Tayari West omuri Sheema.